papaura, di ba? Kundi may daman higayon nga hapagpaura danay nakakaengkwentro kitahin kataragman natitistingan ang aton pagkatawo kung paano naton itong relasyon man ito tatagan hinadako nga kadarayawan. Sanglitinin masunod nga kanta iging komposo yung batanon nga taga Kalbayog, makikita naton ang tumungba hanggugma kung gintatagan naton importansya kadarayawan ito nga aton ginhingita, ito nga aton gintatagan hito nga inaabat naton. Sanglit nasa rin kita maubay nga kulop kan pink ngan pagpaabot happy anniversary daw tikang kan black. Ipabati naton akon baysay para haaton nga tanan. Sa akong damko, ikaw una nakita. Waray maglaong mahinapon. Sa pagmata, kalipay anging abot ko. Tungod ini sa imo, uminayuyo ko. Ikaw lang anak ko, tugtog sa katapusan. Diri bubuyan, ngan diri papabayan. Bisan harayo akong lakbon, sa imo tupad lagi hapon akong pahuway, akong paglipay, akong baysay. Mahihilo nga ikaw mahalayo sa akong kinabuhi o pinalang ako. Kay ikaw na ako tugtog sa katapusan. Diri bubuyan papabayan, bisang harayo akong lakon, sa imo tupad lagi hapon akong pahuway, akong paglipay, akong baysay. Bisan damon mo, kasing-kasing mag-inumano. Akon kalipay, imo kalipay, akon baysay. Oras naton 6 minutos ang nakalabayan na alas 2. Ngan padayong kita nga nagkakaurusan ini naton programa, sirin pa naton bisan hama kusog nga madlos ug hamamingaw nga harupo.